Shalom, pás Maromak nian. Ke asiste, partisipa hamutuk ho ha'u iha transmisaun direta ida-ne'e. Ohin ha'u hakarak ko'alia kona-ba tema ida ne'ebé ke difisil tebetebes ba ema ne'ebé ke ladún aplika ou ladún gosta hodi aplika. Ohin ha'u hakarak ko'alia kona-ba agradese, agradesimentu. Wainhira ita estuda Na'i Maromak ninia liafuan, Na'i Maromak nia liafuan hanorin iha emas oin-oin, iha ema murmuradór, iha ema ne'ebé ke la'ós agradesidu, katak ladún gosta hodi agradese. I ha'u konvida ita-boot hodi hamutuk ho ha'u, hodi loke ita-nia Bíblia iha Lucas kapítulu 17, versíkulu 11 to'o 19. Lucas kapítulu 17, versíkulu 11 to'o 19. Ohin ha'u hakarak ko'alia kona-ba agradese, agradesimentu, ema ne'ebé agradese. Ita-boot sira koñese ema barak ne'ebé murmura, dala barak mós ita. Jesus iha Mateus kapítulu 6, versíkulu 9, Jesus hanorin hodi ita hodi oinsá ita husu ba Na'i Maromak. Na'i Maromak nia liafuan ko'alia Aman Maromak iha lalehan. Jesus hanorin ita hodi husu, maibé Jesus mós hanorin ita hodi agradese. Entaun, importante ita la'ós husu de'it, maibé mós agradese. Se karik sira ou wainhira ema ne'ebé ke ladún iha koñesimentu kona-ba Bíblia, wainhira ema tama iha igreja laran, i wainhira ema halo orasaun, ita sempre haree katak, ou ita rasik bele halo reflesaun ba ita-nia an rasik katak ita toman ona hodi husu. Ita husu ida-ne'e, ita husu ida-ne'ebá, ita husu buat barak iha ita-nia orasaun. Dala ruma ita la iha tempu hodi agradese. Ita só hanoin de'it hodi husu. Jesus, ha'u hakarak bensaun ida. Señór, kura ha'u-nia oan. Señór, ha'u husu Ita-Boot fó servisu mai ha'u. Ha'u husu hodi ha'u hetan susesu. Ha'u husu hodi ha'u liu universidade. Ha'u husu ida-ne'ebá. Ita só aprende hodi husu, ou ita toman tiha ona hodi husu. Maibé iha momentu ida-ne'e ha'u hakarak hanorin ita, hodi ita iha espíritu ida ne'ebé agradesidu, ou espíritu ne'ebé ke agradese. La'ós espíritu husudór. Iha Lucas kapítulu 17, versíkulu 11 to'o 19, iha istória ida ne'ebé kapás tebetebes, ne'ebé Bíblia ko'alia kona-ba ema na'in 10. Ema na'in 10 sira-ne'e, sira iha problema ida kona-ba moras. Bíblia dehan katak sira-nia moras maka lepra. Iha tempu Jesus Kristu ninian, ema ne'ebé maka moras, sira hanesan hela dook husi sidade, labele hela iha komunidade laran. Entaun, mai ita dehan katak sira na'in 10, ita haree iha versíkulu 12, Bíblia rasik ko'alia katak sira hela dook husi sidade. Sira hela iha aldeia ida ne'ebé izoladu, hanesan ohin ha'u ko'alia. Entaun, mai ita dehan katak sira desprezadu, tanba sira la iha ligasaun ho família. Maibé Jesus nia iha tujuan hodi bá iha vizita iha sidade Jerusalém. I Jesus sente vontade hodi bá liuhusi aldeia ne'ebá. I Bíblia dehan katak wainhira sira, Jesus la'o husi aldeia ne'ebá, iha versíkulu 13, Bíblia dehan katak sira haree Jesus. mosu iha sira-nia fuan dezeju ida ou mosu sentimentu esperansa. Tanba sira rona buat barak kona-ba Jesus. Entaun, mosu dezeju iha sira-nia fuan katak ami iha esperansa katak ema ne'ebá, Señór Jesus, nia bele kura ami. I Bíblia dehan maka sira husi dook komesa hakilar: Jesus! Jesus! Sira hakilar ho lian maka'as. Iha versíkulu 14, Bíblia dehan katak Jesus rona sira-nia orasaun. Ou Jesus rona sira-nia hakilar. I Jesus dehan ba sira: Imi na'in-10, bá aprezenta imi-nia an ba saserdote sira, ou ba amu lulik sira. Tanba iha tempu ne'ebá, tuir istória, ema ne'ebé ke iha moras lepra, hodi moris fila fali, ou hodi iha ligasaun ho komunidade, hodi hatudu katak nia hetan kura duni, nia tenke aprezenta ninia an ba saserdote sira, ou ba amu lulik sira. Entaun, Jesus haree sira na'in-10 iha ne'ebá katak sira moras lepra. I Jesus ko'alia ba sira: Bá aprezenta imi-nia an ba saserdote sira. Ha'u gosta ida-ne'e tanba Jesus fó sai liafuan ida ba sira. I Bíblia dehan katak sira na'in-10 fiar ba Jesus nia liafuan. Sira na'in-10, nein ida duvida ba Jesus nia liafuan. Dala ruma, ita lee Bíblia, ou Maromak nia atan fó sai liafuan Maromak nian ba ita, i ita parese ke laran ruak, ita parese ke duvida hela. Ida-ne'e akontese tanba ita ema. Maibé ha'u hakarak enkoraja imi iha momentu ida-ne'e hodi dehan ba imi katak imi importante ba Jesus. Imi ema ne'ebé ke Jesus koñese. Ema koñese husi li'ur. Maibé Jesus koñese husi laran. Bíblia dehan katak sira na'in-10 sira la'o. Ha'u la hatene kilómetru hira, ha'u la hatene se sira kolen, ha'u hatene katak sira la'o. Iha momentu ne'ebé ke sira la'o hodi aprezenta sira-nia an ba saserdote sira, sira haree sira-nia isin-lolon, sira haree sira-nia isin-lolon katak kura iha ona, milagre iha ona. Sira kontente tebetebes. Sira hotu komesa hateke ba malu: Haree to'ok ó-nia isin-lolon, ita hetan kura. Haree to'ok ó-nia liman, ita hetan kura. Jesus kura ita. Milagre. Jesus, Maromak nia Oan. Sira hotu kontente tebetebes. Sira hotu haksoit, tanba sira-nia esperansa maka'as ona. Tanba sira la'ós desprezadu tan ona. Tanba agora sira livre husi moras lepra. Entaun sira-nia mehi sai hanesan avivadu. Sira kontente tanba sira agora bele hela ho pai, bele hela ho mãe, bele hela ho família. Sira agora bele hela iha komunidade nian. Sira hotu kontente tebetebes. Wainhira ita hetan milagre ida, ita mós kontente. Wainhira ita hetan grasa Maromak nian, ita mós sente, uau, Maromak la haluha ha'u. Ha'u imajina mak wainhira ita bá igreja, wainhira ita tama iha ne'ebá, i wainhira ita komesa kanta hananu ida adorasaun. I derrepente ita sente Maromak nia prezensa, uau, ne'e furak tebetebes. Ita-nia Maromak ne'e boot tebes. Maibé Bíblia dehan katak iha versíkulu 15. Lucas kapítulu 17, versíkulu 10, katak wainhira sira hetan kura, sira hetan grasa, wainhira sira haree ba sira-nia isin-lolon moos, kanek la iha ona, lepra la iha ona, Bíblia dehan katak ida de'it maka fila fali ba Jesus hodi agradese. Sira na'in-sia, sira bá fali sidade hodi hatudu sira-nia an ba saserdote sira. Ida de'it maka fila fali ba Jesus hodi aprezenta ninia an. Hanesan mós akontese ho ita. Ita dala ruma ita sibuk barak. Dala ruma ita tempu la iha atu. Dala ruma ita tempu la iha hodi halo adorasaun. Dala ruma ita tempu la iha hodi vizita ema ne'ebé iha ospitál. Tanba sá? Tanba buat hotu la'o di'ak. Tanba buat hotu ne'e kapás. I ha'u fiar maka Na'i Maromak dala ruma ou dala barak, Nia permite ou Nia dada ita-nia tilun hodi ita bele hanoin ba ita-nia. Ha'u ko'alia tiha ona kona-ba saida mak ita halo iha karantina, ita bele haree vídeo ida-ne'e iha YouTube. Entaun, tempu ida-ne'e, tempu karantina, tempu para ita ho Maromak. Harii ita-nia ligasaun ho ita-nia família, uma-kain, ita-nia viziñu sira. No harii dame ho ita-nia an rasik. Iha versíkulu 15, Bíblia dehan katak ema ida de'it maka fila fali hodi agradese ba Jesus. I buat ida ne'ebé ke bolu ha'u-nia atensaun, maun-alin doben sira, maka Jesus, Nia halo milagre, Jesus Nia kura, Jesus Nia muda ema nia moris, Jesus transforma, Jesus Maromak nia Oan, Jesus ita-nia Salvadór. Maibé ha'u gosta ida-ne'e. Iha Lucas kapítulu 17, versíkulu 17, Bíblia dehan katak Jesus husu agradese. Jesus hakarak, ou Jesus hanorin ha'u no ita hodi agradese. Tanba ita ema husu, husu, husu beibeik. Maibé Jesus, wainhira haree katak ema ne'ebá, ema moras ne'ebá, wainhira fila fali mai, nia hakne'ak iha Jesus nia ain, hanesan hodi agradese. I Jesus fó sai liafuan ida, Jesus dehan: "Ei, joven, ema na'in 10 maka hetan kura. Sira na'in sia iha ne'ebé?" Ita haree, Jesus nia hanorin ita para ita sai ema agradesidu, ema ne'ebé ke agradese. Entaun, ha'u hakarak enkoraja kada ema ida ne'ebé ke asiste vídeo ida-ne'e, hodi la'ós husu de'it, maibé aprende hodi agradese ba ita-nia moris. Agradese ba ita-nia isin-di'ak. Agradese ba ita-nia família. Agradese ba buat ne'ebé akontese. Dala ruma ita só aprende agradese ba buat ne'ebé di'ak, ne'e loos. Na'i Maromak nia liafuan dehan katak nia hanorin ita hodi agradese iha tempu hotu-hotu. Agradese ba servisu, agradese ba eskola, mós ba situasaun moruk ne'ebé ke ita mós hasoru karik. Agradese ba ita-nia família. Agradese iha situasaun saida de'it. Agradese ba Jesus. La'ós hanesan husu de'it. Ita haree Bíblia dehan katak sira na'in 10, sira iha moras. Bíblia dehan katak sira desprezadu, tanba sira hela dook husi família, sira la iha ligasaun ho família. Bíblia dehan katak sira-nia esperansa la iha ona. Maibé derrepente sira haree katak Jesus la'o iha sira-nia, besik sira-nia aldeia. Entaun sira hakilar: "Jesus, kura ami, Señór." Sira husu milagre. Ne'e la'ós pekadu ita husu. Husu. Bíblia dehan katak sira husu milagre. I Bíblia dehan katak Jesus fó sai liafuan ida hodi dehan: "Aprezenta imi-nia an ba saserdote sira." Sira kaer Jesus nia liafuan. Sira bá aprezenta an ba saserdote sira. I wainhira sira bá aprezenta an ba saserdote sira, wainhira sira la'o, sira haree ba sira-nia isin-lolon katak moras la iha ona. Konserteza sira haksoit, konserteza sira kontente, konserteza sira ko'alia ba malu, agora ha'u bele vizita, agora ha'u bele hela ho ha'u-nia família. Só ke só iha ema ida. Lucas kapítulu 17, versíkulu 17. Ema ida de'it maka fila hodi agradese. Ha'u hakarak enkoraja ita-boot sira. Uza ita-nia ibun. La'ós para murmura. Ita nu'udar ema, dala barak ita murmura para. Ha'u servisu la iha, ha'u osan la iha. Menus, ha'u-nia motór aat, ha'u-nia bisikleta aat, ha'u-nia karreta aat. Ita, se ita haree ba ita-nia an rasik, dala barak ita hanesan ne'e. Dala barak ita murmura, ha'u-nia situasaun hanesan ne'e, agora estadu hanesan ne'e, ema hanesan ne'e, agora situasaun hanesan ne'e. Ha'u hakarak enkoraja kada ema ida ne'ebé ke asiste ha'u, hodi ita-nia ibun, hodi ita-nia ibun bele sai ibun hodi adora Maromak, bele sai ibun hodi abensoa, bele sai ibun mós hodi agradese, bele sai ibun mós hodi haklaken liafuan. Entaun, iha tema ne'ebé ohin ha'u ko'alia, iha ha'u sei remata, maka agradese. Aprende agradese. Agradese ba Maromak. Obrigadu, Señór. Obrigadu, Señór, tanba Ita-Boot maka responsavel ba ha'u-nia moris. Obrigadu, Señór, tanba Ita-Boot maka kuida ha'u. Obrigadu, Señór, tanba Ita-Boot maka proteje ha'u. Obrigadu, Na'i, tanba ha'u-nia família buat hotu la'o di'ak. Obrigadu, Señór, tanba situasaun moruk ne'ebé ha'u hasoru, i ha'u fiar Ita-Boot sei rezolve. Obrigadu, Maromak. Aprende, aprende hodi sai ema ne'ebé ke agradese. Jesus rasik nia husu, sira na'in-sia iha ne'ebé? Sira ne'ebé ke hetan kura, tanbasá sira la mai hodi agradese? Tanbasá sira la mai hodi agradese? I ha'u gosta ida-ne'e. Iha versíkulu 18, ema ida-ne'e ne'ebé mai hasoru Jesus, nia la hetan de'it kura, nia hetan kura, no nia hetan salvasaun. Wainhira nia bá hasoru Jesus, nia haraik an iha Jesus nia ain. Jesus abensoa nia i Jesus dehan: Bá, ó-nia fiar salva tiha. Nia mós hetan salvasaun. Sira seluk, sira hetan kura de'it. Maibé ema ne'ebé fila fali mai, nia hetan kura, no nia hetan salvasaun. Ha'u-nia orasaun maka Na'i Maromak bele uza ita hodi sai ema ne'ebé ke diferente iha mundu ida-ne'e. Bele sai ema ne'ebé ke agradesidu. Ha'u halo orasaun. Señór Deus, Maromak ne'ebé ke boot, ha'u abensoa kada família, kada ema ne'ebé ke asiste programasaun iha ida-ne'e, Señór. Abensoa sira, hodi sira-nia ibun bele sai, Señór, ibun ne'ebé ke abensoadu, hodi abensoa família, ibun ne'ebé ke adora, Señór, ibun ne'ebé ke hanesan aprende hodi agradese, ibun hodi, Señór, bele sai ema ne'ebé ke agradesidu. Abensoa sira, hodi Na'i Jesus Kristu nia naran. Shalom i Maromak fó bensaun.